Grüß di zurück in The Long Dark. Wir haben wieder ein bissel was zu tun. Mein derzeitiger Weg, wenn du net dabei warst oder wenn du's noch net mitgekriegt hast oder wenn du grad erst zugeschalten hast, ist in Richtung Kirchenartefakt. Das große Problem, was ich jetzt aber hab, nein, der Sturm. Das noch viel größere Problem: Ich muss zu Skeeters Abhang. Ich hab mir jetzt einmal umgeschaut. Ich hab da ummer keine Möglichkeit. Das heißt, wir müssen eigentlich im Prinzip so wieder zurücklaufen. Was recht lustig werden könnte. Das heißt, wir müssen uns gleich so nachtrauen, wie wir gehen müssen. So. Gotta warm up somehow. Ach so. Der Schnecken ist kalt, genau. Da war ja was. Da war ja was, da war ja was. Come on, little fire. Sicher geht's. Na bitte. Brennstoff hinzufügen. Na. Wir nehmen da gleich mal vor für die. Sehr gut. Garen. Haben wir nix dabei. Wie schauen wir eigentlich essenstechnisch aus? Die können wir gleich mal essen. Das bringt so 150 Kalorien. Aber das ist recht günstig. Und wir verlieren nicht so viel. Der Nebel zipft mir an. Das heißt, kleine Nahrung für zwischendurch sind die Rohrkolben nämlich voll gut. Man kann ja immer wieder ein bissel mehr mitnehmen. So. Es ist so deppert neblig wer. Problem, Problem. Und das wird ein gewaltiges Problem, der Nebel. Da ploppen die Dings auf, ha? Die Ortsansässigen berichten von einem Sasquatch, okay. Suche die Vermissten und bringe sie zurück. Was haben wir denn da herum? Geisterhafter Hirsch, ah. Okay. Ja, wir müssen schauen, dass wir durch den Nebel irgendwie kommen. Oder wir legen uns da über die Nacht her. Warte mal. Wo? Da muss das gewesen sein. Zunderbündel. Herstellen. Herstellen. Siehst, jetzt wird ihrer warm aa, wo sie was tut. Also, die Frau is immer, naja. So, jetzt hammer Verbände aa gleich gemacht. Siehst, hammer alles, was mer brauchen. Geile Sache. Liegt da noch irgendwo Feuerholz ummedum? Nö. Aber Rohrkolben, die brauchen mer. Bissel Sonne wär schön, wenn da durchkammer, dann tät mer was sehen. Ah, da hammer nix mehr, genau. Liegt da vielleicht noch irgendwo Feuerholz oder so was Ähnliches? Wait, schau. Nö. Können mer das tote Gestrüpp da vielleicht irgendwie mitnehmen? Na. Nö, können mer nichts machen mit dem Schas. Was liegt da drüben? Haha! Schurke. Naja, viel is das net. Egal. Kochtopf, wart einmal, wie spät is denn jetzt bitte? Suche die Vermissten und Überlebenden, bringe sie zurück, suche in Chaplins. Ja, ja. Wissen mer schon. So, trink einmal, Mädel, damit du dich erwärmst da. Sollen mer uns hinlegen ein paar Stunden? Wie schaut's mit dem Essen aus? Boah, die Musik macht so richtig melancholisch. Na ja, gut. So grau und düster, wie da alles is. Naja. Viel Kalorien sind das net. Okay, schaut aber ein bissel besser aus. Bin schun widder überladen. Scheiße! Un wie viel sin mer überladen? Das war e Scherz, oder? Ah, ich hätt sollen das emol trinken. War gscheiter gewesen, gell? Egal. Sie beschwert sich eh immer. So. Werden mer da entlang spazieren. Un dann werden mer auf der Reise, werden mer Holz sammeln un alles, was dazugehört. Sicher. Vielleicht finden mer noch irgendwo e Hütte, aber auf jeden Fall das Kirchenartefakt müssen mer noch finden. Un die Gegend, in der mer uns da jetzt bewegen, die kenn ich nämlich absolut net. Also, alles Neuland. Das schaut mer so e bissel vielleicht nach einer Straße aus. Schauen mer mal. Keine Ahnung. Ich hab echt keine Ahnung. Was is da dahinter? Da is e Brücke, okay. Dann können mer mal da vielleicht weiter umgehen, ha? Sonne geht unter. Unser Feuer brennt noch immer. Überschreiben. Annehmen. Also wie gesagt, da is halt der Survival-Effekt wirklich gut zum Tragen kommen oder kommt gut zum Tragen. Nur ich muss halt noch e bissel kreativer werden mit der Moral für die Wölfe. Weil ich glaub kaum, dass mer noch so viel Munition kriegen werden für die Waffen. Außer wir klappern die komplette Kart noch. Obwohl, mir wär's eigentlich wurscht. Nix. Da ist die nächste Brücke irgendwo. Was ist da hinten überhaupt? Ein geisterhafter Hirsch. Ich hoff, dass wir da vielleicht irgendwo an Unterstand oder Bleibe oder irgendwas finden. Rein nur der Vorsichtsmaßnahme. Three Strikes Bauernhof, okay. Und was ist jetzt da? Das soll da irgendwas sein, da hinten in den Waldstückl.